ulos sitoro prabu dot ulos nagajang. Jadi amang buru holan namang ulos sodohami tu daging muna asa anggiat las akapamatang muna las nang todi muna tujuluan ni Arion. Tuhat tama nama masu-masu hamu sa luhut na. Jadi pangidon nami itu amat tadi bata basa hepas-hepas mahamu. Songon na idok ni hatani na datua ador haduk kama tugu-tugu ni lobu ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Penggeng saur matu mahamu paihut. Sehipas-hipas mahamu penggeng saur matu mahamu paihut-ihut pohoppu dohot marnini marnono. Jadi musik nami baik kamu mah nahobar tu sih. Gabi langsung. Musik. Ala tipang, pololo baya ala rudeng, pong. Ala tipang, pololo baya ala rudeng,